rov qab pais yuav tsheb Nam Yees na hnub no na, cov phooj ywg na. Hnub no nkag mus Yees hnub no yog wb rov qab mus yuav tsheb dua, yuav tsheb rov qab teej na. Nyuam qhuav coj tsheb mus xa rau yawg txiv ntxawm nyob pem Dais tau ob hnub los so tau ib hnub ob hnub ces mus yuav tsheb rov qab los ua dua. Cov phooj ywg leej twg xoom cai los ho ua, cov phooj ywg leej twg xoom cai hu tau lawm. Hnub no yog hnub vas thib 11 lawm, hnub vas puv wb nkag rau Yees rov qab pem yuav khoom los khoom teej tsheb coj. Cov phooj ywg twg twg ho xoom cai tias nej tej tsheb muaj pab ham li cas los hu tuaj rau kuv tau na. Muaj pab ham, keb khais pab ham yus keb khais tsis laib, hu tuaj kuv ua tom tej kev na, hu tuaj kuv hais tias tsheb muaj pab ham li no li no li no, yuav ua li cas thiaj li keb khais tau los txog tsev los ho hu rau kuv, qhov kuv qhia tau los kuv paub los kuv qhia nej na. Kuv yog ib tug xab kho tsheb los tau 10 tawm lub xyoo no thiab na. Kuv nyob rau xeev Npus Lis Kas Xais na, nyob mus Pas Xas na. Yog tus twg ho xoom cai xav ua muaj lus ua si nrog kuv tham thaum tsheb muaj pab ham los hu tau na, cov phooj ywg na.